ole tun toma chun indas luile afin tu emo peng luite chanchin zirve thung don taila ale ma khen heng luilo pian chuna mun dik tak baka an luan chuna kan tar lang tel don ani chuna kar laka an luan kol na mun poimo then khat kan ron tar lang tel bok don ania abik takin geography zir laiten in hlok pui nge ka bai shene amma saberin luilian ber indas lui kalkong hi en masa phot teang indas lui lo pian chuna chu tibetan plachun in monster deal bullok omania elai mun ni china thunai na nuai om ni in elai muna vekhian mun mingthang tak kailas lang omani hetlang hi lord siwa chena mun anga ngai nein hindu sa kho betu ta tan chuan mun thiang hlemania indas lui hi mansovar deal atanga lui luang chuak nin mansovar deal hi tuipui chim china atanga metar sanga chuanga sanga omania deal tu chu mar thlang lama luangin india rama ladak ram chunga aluang luta helon lu na hi dem chokania in thrian rang tur chu heta hian karakoram range oma chun ladak range po aum tel ti hi india rama ron thlen nuwa indas lui chu karakoram le ladak range in kara aluang thazela tuiluang hen ladak range an nei ma so khani dungti an tiatangin lui tui chu chimthlang lama in hersonin ladak range tan tlangin mar thlang lama ain har thazelin le lama aluang thazela le thlen nu lui tui chu mar thlang lama luan chun zom zelin betalik khwa aluang lota batalik hi kargil district huam chunga omania helai hi mun pai mo tak nein indo pakistan indo na reng renga helai mun ni an hun pui ani zia thena ne achan chu helai mun ni kargil le baltistan tan strategic location poi mo tak ani thau wanga ni tin kumsa ka zakole som kole pakwa kargil indo na chua tumpo khan helai mun hi an indo na hun pui barani hei wang hi ne india le pakistan tan kargil district hi military border mo line of control ani na chan te chon indas lui chuan skardu khopui paltlangin baltistan huam chunga thlengta a marthlang lama luang chun zom zelin gilgit khopui athlenga gilgit khopui athlen nuwa lui tui chu chim lama in hersonin khothlang lama in herkwa lein marthlang lama aluang thazela te chon pakistan northwest frontier province khyber pakhtunkhwa province antia ain chungluta aluan tan tirna tanga tuna aluan luna thuizong hi kilometer singriat le sang ni velani tuna naga parbat lo lang le a hetlang san zong hi tuipui chim china tanga metar singriat zale somni le paruka sang nin vur tui khal glacier engmaza ta omdon ti chu inmit thla thiam mai ka ringani kan soi thui ma in kabel dulok chu mezo tong hi a hosa kan ti ve view tak na nga ma se thil then kata hi chon hosak tok lo na anei thinani Antirnan snow, ice, glacier, ice bagle. Adang ta soinan hian tong kamumal tak kan nei lo wangin vur tin kan soi vek thina ma se an hminga zir khen an soi adang lam le thin bok sia chulai tak chu a boi thlak thina ni glacier po hi vur khalemo vur hlom tin a soi thenga heng vur hlom ta hi indas luya hian thanem tak an luang lut ti hi hriat reng thura ni kan hriat le tura ka du pakhat chu vur khal le vur khona tanga tui luang hi tlang pakhat chaw tanga chuak ani lo ti hi abik takin heng karakoram range tlang atangin heng tuina kan ti don nge vur khal tui chuak hi lo luang chuakin tuina sa takin lo luang lu thena chu tui luang chu chim thlang lama luang thazelin khyber pakhtunkhwa province lama aluang chun zom zelani chu tatang chon pakistana punjab province a chimle khothlang lama aluang chun zom zela lui tui chu pakistan ramchung sin province a luang chun zom zelin sin province atang chuan sediment thanem tak lakhomin Arabian Sea aluan lu main Indus River Delta siam chuka tuna chun Indus lui galkong kan threto boka tuna chun Indus lui zom tu lui chanchin kan zirve thung don ani kan thre theu angin Indus lui hian fin tu emo peng panga na ya chung ta chu pakhat na jelum ani ya jelum lui hi Jammu and Kashmir Anantnag district a Vernak tui na tanga lo chua khania lui tui chu Srinagar khopui hoizongin marthlang lama luangin Srinagar kaltlang nuwa ular dila aluang luta heta hian ular dila oma heta hian Srinagar oma chon heta hian dal dil aum le a lui tui chu khothlang lam hoizonga luang lein Jammu and Kashmir a Baramulla district lampanin luang thazela
Baramulla apal klang nuwa Uri khuwa aluang lut lea Uri ming hi chuan thil engamani angai tu achua tir mai thai cheu ni Uri khotlang kilometer som vela tangin Pakistan nan kan inrina line of control in trana ni Luichu Pakistan ina lua chin Kashmir lama aluang lut lea chuta tang chuan chakoti khuwa luang thlazelin chumi nuwa khotlang lama luang chunjom zelin Muzaffarabad khopui lampanin aluang thlazela Muzaffarabad atangin aluan dan herdang lamin chim lama luang thlazelin Mirpur district a aluang luta Mirpur atangin simthlang lama luang lein Pakistan Punjab province auma ang district a chenap luifina kilometer zanhile somma tanga za thumvel nu vela chenap lui chuan mithan kota Indus luifin ta ani kan theu angin mithan kota tangin lui chu Arabian tuipuya ain chung luta lui panina chu chenapania chenap lui lo pian chuna chu Himachal Pradesh a Lahore le Spiti district atangin ania elai muni tlang vurin a khu chuk na mun nin Middle Himalaya huam chunga mi nia chu wangin heng tlang sang pui pui tanga vur tuiran luang thla ta chuan lui tele lui lian tam tak aron siam chuaka chenap lui hi Chandra Bagati poinan soi thrinani Chandra Bagatia an vona san chu lui pani Chandra le baga in fin khomin asiam ani wangani Chandra lui hi chimlam naya Pin Valley National Park atanga lo piang chuak nein baga lui ro khotlang lama chispa tanga lo piang chuakin an pani hian tandi bola Chandra lui an fin thuna ti chuan chung lui pani ta chuan chenap lui chu siam chuakin mar thlang hoi zongin kilometer raza som thum vel luang thlain Jammu and Kashmir Padar district an thlen main Pangi Valley an tantlang le phota Jammu a Kishtwar district a Bandarkot an thlen nuwa lui chu chim lama kilometer som thum le pali luang lein thadri khuwa an luang luta chuta tang chuan khotlang lama luang chun zom zelin Jammu and Kashmir Ramban district khuam chunga kilometer som sari vel an luang lea Ramban district atangin chenap chu chimthlang lama in herkwa lein Jammu and Kashmir Jammu district a Aknor khuwa aluang luta chumi nuwa chimthlang lama kilometer som nile panga tanga som thum luang chun zom zelin Pakistan Punjab province Sialkot district a aluang lut lea chuta tang chuan Pakistan Punjab province kilometer za thum luan chun zom lein hang district bula helum lui chuan chenap lui chu fina kilometer zan hile somnga tanga za thum vel an luan le nuwa chenap lui chuan mithan kota Indus lui chu fin lein chuta tang chuan Arabian tuipuya aluang lutani lui pathum na chu Ravi lui nia Ravi lui lo pian chuna chu Himachal Pradesh Champa district a Himalaya tlanga Bara Bangala tangina nia atira chuan mar thlang lam hoi zong luangin Chamba khuwa pal thlanga chuta tang chuan khotlang lam hoi zongin kilometer som ni vela luan nuwa chimthlang lama luang thlalein Punjab mar lama Pathankot district a aluang luta helui hi Ranjit Sagar dam dil tana lui lak na nar berani chimthlang lama luang chun som zelin India le Pakistan in rina pal tlanga India Pakistan border a chuan kilometer zavel luang thla zelin Lahore khopuya aluang lut lea Lahore atangin lui chu chimthlang lama kilometer zani le somre tatanga za thum luang chun zom zelin chenap luya zoma kilometer zani le somnga tanga za thum vela luan le nuin chenap lui chuan mithan kot a Indus lui chu fin lein chuta tang chuan Arabian tuipuya aluang lutani lui palina ming chu bis lui nia he lui lo pian chuna chu Upper Himalaya Solang Valley bula bis kuna tangina ni lui chu chimlama luangin Manali khuwa apal tlanga chumi nuwa Kulu khuwa tantlang selin chimlama kilometer somnile pangavel alwan chun soma chumi nuwa khotlang lama in herkwa lein kilometer somni vel alwan le nuwa pando dem hi bis luya omani heta tanghian mar thlang lama in herkwa lein kilometer som vel alwan chun som lea chumi nuwa khotlang lama in her lein Mundi district athenga Mundi athen nuwa lui chu mar thlang lama luang chun som zelin Himachal Pradesh Hamipur district a Nadaun kholam panin aluang zela chuta tang chuan mar thlang lama kilometer somni le panga vel luan chun som lein chuta chuan Maharana Pratap Sagar dam apal tlang lea hedam hi bis luyom na hmuna sakania chuta tang chuan mar thlang lama kilometer somli vel Himachal le Punjab border a luan chun som zelin
Hoshiarpur district atangin Punjab a aluta chumi hnuwa Kapurthala district thleng lein Herke wetland le Sudlets lui finani lui pangaming chu Sudlei ni in he lui lo pian chuna chu China Tibet huam chunga tangina nia he lui hi ani na taka chuan langin jangbo lui jaw belna nia ani lo point langin jangbon lui hi Sudlets lui tui lak na nar berni na soi thei bok ome in muangin langin jangbo lui lo pian chuna chu Monsa River bul Kailas tlang khoi molai bera tangina nia he lui hian sipki la pa sa tangin India aluang luta India thlen vele lui ming chu Sudlats lui ti alonita a India athlen hnuwa lui chu chimthlang lama luang kualin Himachal Pradesh Simla district a chaba kho athlenga helai hmuna tang hian Simla chu chimlam kilometer sompanga chaw hla nia helai hmuna vek hian chaba hydroelectric plant po muturom hengeni chaba hydroelectric plant hi Sudlets lui na hmuna saknin asatu ta chu British minin he power station hian Simla khopui chu tuile kolpetha mangin achomani engpo chuni se chaba thlen hnuwa lui chuan aluna thlakin marthlang lama ain herson leni marthlang lama hian kilometer somni vel luan chunjom zelin Himachal Pradesh Bilaspur district a Barmana khuwa thlenga Barmana athlen hnuwa lui chu chimthlang lama kilometer somhile panga vela luang lea chumi hnuwa lui chu marthlang lama luang lein Sudlets lui chu Bagra Dam lardewa ain kholuta Bagra Dam hian Gobind Sagar siam chuakin helai hmun hi Himachal Punjab border atangin kilometer sompanga chaw hlania chumi hnuwa lui chuan Punjab Rupnagar district a Nangal khuwa tangin Punjab athlenga Nangal khuwa atan tlang hnuwa lui chu chimlama kilometer somrung vela luang lea chu tatang chuan khothlang lama luang thlazelin Ludhiana district paltlangin Herka Wetland athlenga helai hmun hi Mis luin Sudlets lui afin na lai khania Sudlets lui chu khothlang lama kilometer somthum vel luang lein Pakistan Punjab province lu turin Indo-Pakistan border paltanga chu tatang chun Indo-Pakistan border lui chu zigzag angin luang kwalin chimthlang lama kilometer zale somni vela luang lene chumi hnuwa lui chuan Pakistan Punjab province simchaka Bahawal Nagar district athlenga chu tatang chun lui chu chimthlang lama luang thazelin chenap luya fin lea ama saberin zelum luin chenap luya fina chumi hnuwa Ravi luin chenap luya fin lea chumi hnuwa Sudlets luin chenap lui aron fin ve lea chenap lui chu kilometer zanile somma tanga zathum vel luang lein mithan kota Indus luya fin lea Indus lui chu luang chunjom zelin Arabian tuipuya ain chung lutani khang zongzong kha Indus lui le afin tu lui chanchin thria tur poimo zol da chuni in competitive exam bei tu da tan po akim thokhat vio chon ka hriani in lo tang kai pui nge ka bei sia hetiang lam video hi tizel turam in du chuan comment lama khan in lo soi thonia achan chu zir lai tan lo chuan nin chin te po om ve thaya wangin in ngai dan thiat phot lo chuan ti chunjom zel tur nge tur lo a thiat thei don si lawa engpo ni sela angai thatu piang ta tan thiat na ti zau chu ni theinan du sang na sang ber ka hlana cheu